Belanya wana masisa kaisa shocking news chini thanio kasai faikya mo wngkha chini Tripura hai haste chikon sao porinai cherai rok ni thani 828 jona porinai rok ni thani SIV positive manjakmani. O news jefuru ni simi kasai faikya afuru ni simi joto news channel Hindi news channel hindi joto jagana amoni tui no chorcha wnglaijak. Bahai khe Tripura hai kaisa chikon tete hasteo porinai rok ni thani bahai khe SIV positive manjak mankha omono wananani kok. Sana thangkhe chwng jotono saimano SIV positive bahai khe manjak. Hinkhe chwng mo bo saimano chini Tripura hai chikonsa hasteo bwswkai drugs bariwui tong. Hingkhe chini o porinai sikla rok bo o tei hai drugs manui bai onek no kwrwngjak. Hinkhe chwng mo bo saimano chini o sikla porinai rok o drugs bai kwrwngwi bwswkse thwkya tei bwswkse kobor waijagui tongkha. Tabukkhai moni mangpili chini Tripura hasteo simiya Bharat Hakkoto hai news channel rogo bo kachaui faikya. Hingkhe tabukmo no nainani chini Tripura haphang o drugs no kasunani tei sikla rok no banchina bagwi tamo yapiri se no. Norok ani channel no chajakhe like subscribe khaidi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.